Pasaribu dus ruat tamang lamun datangin ruata bertanya begitu di bagian sebelumnya mah dulu anak doto di Purbagia anak adi di batang kami nahu pasang api kami menghiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan adi Tuhan matur melihat Tuhan itu Ima dinamu pakai lalu kami, dinamu ibumu berguru kami segala hari, serta dalam sampai segala itu. Ada Tuhan di Botohoro, nahugamu kami, ditomani bagasni panggung kami. Ima dinang borhan hamba, mengguru anak borun ini. Ima berenang berkunami tugas rumah menganggap pasuk-pasuk kabung serikeo masih tidak seni tadi Tuhan kamu kemarin tutup hanya di Tuhan pada waktu hari pada sebuli setelah dulu pada asabui kami tudusan tugas rumah dalam hidup pero orang mengajar pasal-pasal besar itu duduk di sini di sana jangan pasto nanai mengulah kami atas surat yang tinggi leo asal baru dibagi kita nanti tu asal dibagi mau iman nalau sama-sama terus mengihu maliku dusi ko man sa pagsusulong tubuh mahal musim nunda tubuh niya naman ni pagkilin namin ada di bawah seseru itu baca lalu mangalin nahubar langsung malalu Tuhan Tuhan seperti naik kamu mengalami Tuhan merlalu sa Tuhan begitu kami napungon mangilu terubang itu asa sisaw mo sa pangalausyon namin asa terupang maca lo pas-pas ng parsihan atau malilagatan upusihan mo magiging ng Yesus Kristus Tuhan amin oras kami betapa hatiku berterima kasih Yesus Kau mengasihiku Kau memilikiku hanya ini Tuhan persembahanku segenap hidupku jiwa dan ragaku sebab tak ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti
persembahkan. Kamu akan dalam daina, kamu sudah akan dongan dan dongan. Mengamar budi tadi alaman gereja, inganan pangala pasu-pasu nasihan Tuhan. Dia roh dengan lain, takas Papua. Dison rodohani membuat perhatian dan musubanani lau pasato panghiduan tuaman tadi baka mahiti hamu malinami. Mau dia amat, nunga hujan amin akuran dia mengenal. Asal dia dengarkan dan dia dengar. Dia mahatan dia maridokna. Dengan mah paboto kamu. Bodoh dua ikan asal jerma pasu-pasu di baka tuya menani nangai perdoa sador. Gabe jala horas, takas matutu ulau tasa darion. Nang majalo pasu-pasu pardongan sari peondo, anak dot buru ni kuriai. Anggiat gabe ribe nada ulat inasida. Sonari tau turun ma anak dot boru ta. Asa sehanjur mula-mula sehanjur mula topa persidangan ni aek pardumani hossa. Di batal nama muka asa martua hita jolma udur mahita tu gereja Kristus ma mangduhon ulau ta. Sayang giat ma sadaria, gabi harina sumur, harina uli dihita saluta. Atong tapasada ma tangiata, asa anggiat debata, mamasu-masu lipe daibara. Umot ma padidiota, ay maride padidion, mangula ketubudo hita tumulu naibaru, sangon anak laut boru di bagasan Kristus, mardungan roh mawiyate rap mahita makidalang pasu-pasu nang tajal asa tokton tubuh hita di bagasan na masya Allah rap mahita upuji dalam do kami mawiyate ale debata amanan uju pada diri Yesus anak midi ayat Jordan di bateri dalam hodo seperti bion holong turuasmu songon namar saribe. Upuji jala huruf kami memuliakan Ale Yesus Kristus, sian adoram nama bukan disilangi. Nunga ditubuhon ho wiyai gabe oroanmu natar bini. Upuji jala huruf kami memuliakan Ale to di porbadia kagogoni ama dohot anak. Baik masadario di bagasan diri ni si jago kusal tampuna dohot si astri ipo berupa sabi masih noda hamdia di budian nabagiai Upuji jala huruf kami memuliakan ale debata
bagasan panitia yang umat ale debatan sinagogo sai dongani maruas jala parbadia ma aikon nanain pakio nami lau marningot hatau gapon ni pabahenanmu ditiki nama jadi hon kasinganon tardu mobi ditiki manobus hamidol dito pahodo aik lau pada pohon hauma jala payason pamatang nami marita aik do di pasau to sakap lau padua koncol di padua hodo bangsa na pinilit mi siang para hatobanon marhite aik laut narab jala di pasau hodo uas nasida di parhusika anakku sadiri nunga pabadiakon aik tiki tardidi imana di aik Jordan marite aik domuso di pai baru ho nami naganda ima aik padidion na manubuhon hami tu ngolu naibas alani tu pangido hami tu saya anggiat ma aik paingot hami tu padidion nang hujal hami anggiat ma marsada hami di bagasan lah di roha rapdot akadungan nami nata didi ditiki arirea pasca marite Kristus Tuhan nami Amin. Ale Tuhan para sirohan asumur tangion ma agka tangian nami jala usia ma pasu-pasu tuna kosong Yakobus Rizal Tampunan Dohot Astri Ibo Borupasari saya anggiat manasida na di pasara di joloni langkata di pahut asa toktong masyaholo gaberi penadaulat di bagasan kuliah. Marite Yesus Kristus anakmu Tuhan nami. Debata na mangulu jala maruaso rakono di bagasan na sadani to di korbadia. Sahat ni salelen di lelemna. Amin. Padahal siang buku pagkaw. Dimula na dito pa di bata langit do tanapon. Kung dito pa di bata langit do tanapon. Sesuana ng akadurbiya makuli musima di bata ni nama. Atong tatok pamadolma tumiru bata tudus tu pangalahota. Asa dirajai deki at kanadilaw. Dohok bidong at kanamat tonga-tonga langit. Dohot at kadurbiya, rodi sadok tanoon, ng sudi gulog-gulog, at kanamadir di atas tanoon. Jadi dito pa di batama tolma tumiru rupana,
Rupana diturat kong debatan lahu manok pailana. Bawa dokot buru-buru nasida di topla. Di pasu-pasu debatama nasida, nina debatama tu nasida. Marpino pari mahamu asa sopar hamu. Kuhi hamu masak dok tanoon jala batuduk hamu. Jala radai hamu deke akana di laut. Topi dong akana martonga-tonga langit. Rodi sudi binatang akana magirir di atas tanoon. Dungingin na debatama. Buti may nung ahulehon tuhamu nasa suaswanan na marparbuyon boli di sadok tanoon. Rodi sudi hawak ka na marparbuy si suanon. Bahin panganon muna may. Alayang go tu sudi at kabinatang ni tanoon. Doto at kapidong na martonga-tonga langit. Rodi sudi na magirir di atas tanoon. At ka na marho sa dibagasan. Bulong niya kasaswanan ulehon parin panganon na. Gabi menjadi masoni. Dungi ditilik debatama sudi na tinokpanay. Jadi nunga tinggan si tutu. Atani Tuhan. Jom mahita sudi. Halak nami yang dibagasan
isadatiki Roma aka parise mangutuni Yesus nina nasida do beha. Nah jadi do sirakonon dibawa do mana asal adon alam. Alainina Yesus mengalusinasida dan berbicara aku berdoa. Siang bulanai do ditopa panopai nasida bawa do buru-buru. Air didok. Dibahani tadi konon dibawa do amanah do hoknya. Lau patu pamang kina tudongan sahibe. Gabe sadadari do nasida ngatua. Asal dana da dua binasida. Tung sadadari do. On penang pinadomu ni dewaka. Dan jadi siramone jolok. Hatani Tuhan. Puji-pujian bagi Roh Allah Kristus. Silakan duduk. Nadua nama Lasiro. Nadua Marlasiro. Kamu kadang ingat, kamu sudah kadungan, na inabolongan, na dibagasan Lasiro. Anak berburu dalam Marlasiro itu itu. Alania Jakobus Marlasiro ala toro doang Marlasiro alania. Tidak ada salah benar, saya tidak ada salah penting. Marlasiro alania. Mau bisik-bisik itu nanti di kamar. Di sini jangan bisik-bisik. Ya tuh. Ala pesta kita saudara. Buka rumah tangga yang baru. Asli. Marlasiro hika sadario ala amuna dua di bagasan perjalanan muna do masih tagan amuna dua sadario keputusan Nabi Nuat muna di pabotohon tu jolo ni nakorasu tu jolo ni nakorasu lumo bijolo di bata marhite nama pada nama natua mereka saktan pertemuan ondo nam gabe marlas roha di tasatan ujung nama natua dijolo di debata dijolo di keluarga marpada mereka pada pertemuan jadi bisa luhut na dibakat jolo Tuhan kami saksi di barpada nanti kami saksi Tuhan kami saksi di akapada menang pinang mona yang bersyukur namun itu naga bioja di keputusan mona anak berbeda Angkiat mas selele hamul so dari molo rasada di roha polo di roha nagabe oja di keputusan munaon begitu bodoh tidak silang dibuat. Jadi dalam hati kita selalu kita tidak masih lagi Tuhan. Nggak ada butuh kamu kan?
Aha, ajo kamuna dung diida kamu silang itu hatta. Kobus, aha, dapat kamuna dung diida silang itu hatta. Aha donat di patridahon Yesus na dihau binusitan. Menebus dosa kita mau lihat kubus kami enak juga kalau dalam rumah tangga selalu apa itu bagus. Ini mulai dah mandul dah ini junta ida silang itu atau di doamu ada di foto Yesus meriti silang. Holong bilang, Oma sadar dari patridang Yesus. Holong bilang, holong doa mida akan ani holongan ima ida. Kalau ni rani do imana majalo sitaon madetar silang asa malua kita nani holong. Jadi silang data lau patridah holong niro. Kalau ni holong niro hani Kristus mida hitam mulia dibuat tu bagasan padang perlungan sapi. Asa akan namar padang marite sakramen pardongan saripil binahin so menabinahin Yesus. Maka holong dengan saripin sahat roti. Jadi kubus not pasti holong nagabi ojahan di keputusan una bahan maksong nabi Kristus. Patridahan holong ni rohamuna di tongani keluarga marhite hasatiao marhite pengorbanan asa ngasilita-lita ni rohamuna saut di batasan nurut ngasilita-lita ni rohamuna ngasilita-lita ni rohamuna keluarga kubus Jakobus bagaimana di situ rohamuna ana cita-cita meniru hamuna marbakas mau bentuk tutu rumah tangga ada tujuan di rumah tangga semua rumah tangga yang marbakas untuk tujuan jadi tujuan di keluarga imam kebahagiaan suami istri dan ada ulis ya nih nasi tambah alani hamuna dua tujuan ikon sitiopon jadi pataridahon di bagasan atau papai asa kebahagiaan saut di tongan di keluarga kamu di bagasan jadi kebahagiaan dan alani status sosial dan ala godani aka-aka potina di kebahagiaan semua dia yang udah dua masih hormat masih masih ampun Oma kebahagiaan arti kami nyaman di Lampung Jakobus kami nyaman arti toktung nyaman nampe dau kobus alani bekerja artinya bahwa kebahagiaan alasan percaya jadi memang masalah memakai kepercayaan diri dengan syariat guna salah memakai
dari anak Boruta. Keputusan Nabi Nuat nasida yang tulus dalam tulus silokan nasi. Dalam keputusan Nabi Nuat nasida di bagasan sadar. Marhite sakramen pardongan saripeo marpadang nasida natu. Jalan di pangulhon mak holong nakabe otehan nasidai di bagasan pedalan ini rumah tangga nasida asal saut ma somon nasidita kita ni rohan nasida ima gabe keluarga na mantu. Sonari masuk mahika pulau pahoton pardongan sarjeo. Atong hamu da fokus don astri. Adorang sohot dope hamu di pardongan sarjeo. Jumolo hamu mangido tanian sian natoras munade. Rade dohamu gabe setidaknya di ulang pardongan sarjeo. Mau lihat tema Bisal Tambunan dosamu asli ipo berupa saribu nunga rohamu tu bagas joroni debata alam marsaka la pahoton pardongan sarjeo muna di adopan mari jalan sinaksion isude buas Kristus do nama masu-masu tut pahoton pardongan sarjeo muna asa toktong hot hamu masih hotongan jala boy maulahon tohonan muna son salah kama dohot ina ala ini sonari hupangido asa tidak pun hamu maksaka perut yati rohamu mari dena mahalus sukun-sukun inamnya sisa kapuran dodamu asli di bawah kasar itu nungan tutu siang rohana iya dalam urus lapau jakon pardongan saripeo mudaon rade dohamu tokong masih apa jalan masih pasang apa mencari hamu mangul rade dohamu di bagasan holong natu majakon akadat dan naneng bahasa-bahasa di debata Tuhan jala gabe ama dotnya na daulat kamu lama nubu nasida obat upati di Kristus dot huria katolik nabatiai mau dia tema itu saudari masih jalanan mah lau saya tidak kon hamu mah padan pardongan cari peon muna nabatiai idoro di debata dot huria Bedo pasir aku berbadan am pengorap do tiki pasolian nang hasusan tiki lasmiroan nang asak miroat ahulungan sujala bersama kulo selain kamu asli Bogor Sepoko ya Srisal Tambunan gabe dongan saripeko magpada doa unay kongkot ras doto ditiki pasaulian nang hasusaan ditiki las miroha nang asak miroha ahulong aku jala pasang boko doho saling mangun Sagi batu gede bata mapadan na tinatidakon muna di doroni kuliah. Jala sa dilema mapasu-pasu na tuhabunan muna. Naung pinadumu di debata dan jadi silang bicot. Asa sidaka ni aliran api di Pulau Batu. Nasa di pasira. Kahit matu di jauh. Kapuji Tuhan mau yate ma kedewatan. Tuan ima titinon nanain pasatun muna sama ham sementara ni holong doa tulus ni roham
rosario ulos dot boraso. Nanaen pasatonami turi penai baru. Saya anggiat mahatam. Gabe suri nagolap jala tuko tinalami. Saya anggiat masilah. Paingot nasida di holong. Jala anggiat ma rosario. Gabe dalani nasida la martania. Manuman haporosya ni Maria nabadia. Suan semeni uloson. Asa gabi si palas padangi dot pato dia. Mamita gadang limu dot torop ni pinopa. Semeni manang boras pirmato dia. Asa pirito di nasida dalam leleng mangulu. Sahat nasau matua. Marite Kristus Tuhan kami. Amin. Nabadia silang dot rosario naga dewal hangolon di hamda. Jalo ma ulos dot borak nang berkatio. Jalo pakai hamuma semenang ajaran adat istiadat nabi. Horas, horas, horas. Debata kolom di sini Rizal Tambunan, Dohot, Astri, Ipo, Guru Pasaribu, Alani Hut Marningo Tinadenggan dan kolom nasumurung, Nang Dinalo Nasida, Tapasat Ma'akataniata, Tuamata Debata. Pengantin naik baru. Saya Giatma, Yakobus Rizal Tambunan, dot Astri Ipo Pasaribu, naung di pasada di Patrokan Saripion na Badiaon, totong mian di bagasan hari pason do Asnironga, di Parnguluon si Ganubari, Matan yang Mahita. Sayang Giatma Tuhan nama masuk-masuk pesta Patrokan Saripion na di Rutakana, Marhite Harorona. Totong mangiring-iring ripe naik baruon asa tubuh di badan naung pindudun nasida matan yang mahita sayang Giatma perbui holong ni rohana sida sadi basa-basahon madina sida aka anak dot boru na tau palasol rohana sida dot aka bahupu nanaing pasonakon nasida ditiki ngoluna matan yang mahita. Sayang Giatma marhite ulaun pamasumasuanon mian malas ni roha do paso-paso di natoras nasida diak katodong rot ade-ade nasida sayang Giatma nasida sa luhuk nasada di bagasan panggonggomion ni Kristus laho mangulaon tohonan nasida matan yang mahita sayang Giatma dami do asnirongan nasian amat tadebata mian di bagasan ulaon adat na di patu pasadarion asam korhon persaulion hatuaon hasadaon dot holong na masiho tinasida jaga daw mara sian nasida sude na dohot di ulaon las ni roha on matan yang mahita
sakramen pardongan salib. Mahita. Ale debata amah nasun badia, sitopa salut hasingana. Dito pahodo bawa dot boru-boru tumiru rupam. Jala dikoi hodo nasida marite pasu-pasu. Mardongan serep di roha. Utang yakon hami dot ho akan aposong. Naung di pasada marite sakramen pardongan sari peon sadani. Ale Tuhan. Saya anggiat ma pasu-pasu na marsinus cukti. Apa tu astri ipo berupa saribu para sobuko. Suan semuni itu dengan saripena. Jakobus risal tampuna. Saya anggiat mahagogo itu di porbadia. Songkop jalan marpargogi rohana sida. Asa boy di parangoduham. Parubuen yang basa-basa di pardongan saripioni. Tu diri di nasida. Jala pamorahan kuriak. Hutma boy hatuan di rumah tangga nasida. Mariti hasosorangani dak-dak. Ale Tuhan. Saya anggiat ma ingot nasida mamuji ritiki las di roha. Jalan marpangun sadean tuho ditiki dok di roha. Anggiat ma disude halo jami ngul. Di lana nasida ma las di roha. Ala toktong do diramo ti jala di donga ni ho nasida. Anggiat ma di paru kilong ningur. Di lana nasida harorom nama buan hasongan. Saya anggiat ma di tonga-tonga ni ruas ni. Martangian nasida mamuji ho. Jala gabe si dangin di porti dia. Saya anggiat ma nasida satu nasaumatua. Jala gabe rumah tangga nama duma di tonga-tonga ni aka si sorot nang ale-ale. Asa di ujung na boy nasida marhatuan. Jala bongo tu harat jamu na di surga. Marite Kristus Tuhan nami. Dami di Tuhan ni mak tok mandongan ni aman. Mandongan ni toki. Silakan duduk. Manusia
Japon rumah tangga Naduma Jalan Mertua. Ale Maria inapan holong roha kang yakom memahami Tuhan anakmu Yesus Kristus Tuhan kami. Maria Ibu Asih hidungani Tuhan iyo kodok pinasu pasu sen akka boru-boru jala pinasu pasu do pergue ni bertiamu Yesus. Tabi tibo Maria na
pasu sia Tuhani di garejai borhat maho boru rapot tani aki siana dua gabesada hamu boru tuhe laki tunggur hamu marna tuai borhat maho boru rapot helaki tubuh sikoru tubuh anak kamu tubuhan boru nasanap cara mertua di jolotan di joroni Tuhan gabe maho